Yo la famille, j'espère que vous allez bien. C'est Gaé sur Point Carré. Yes. Yeah, je m'en vais passer mort. Je te veux dire la morning Poco poco, je veux juste un peu d'amour et de bisous. Sentiment moco, baby t'yas quoi no you, car t'es trop sweet, y'a pas de logique. Marandeng Jessica lignanda t'yas qu'on profite. T'es trop sweet et tu embellis. I mean no cause that you make it. You're the only woman I need. Superwoman, I want to marry you. Superwoman, I want to carry you. Superwoman, I want you to marry me. Ambila, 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 mami, mami. Baby, tiako, tiako, tiako. Marandeng ndekari bazeri jabami no angi. Favo fidi chimi sala sala mino chitumani. Anoche kitara sumali. Avia boaka kula fami. Si assiette kasira fulani. Car t'es trop sweet, y'a pas de logique. Marandeng Jessica lignanda t'yas qu'on profite. T'es trop sweet, yeah. I mean no cause that you make it. You're the only woman I need. Superwoman, I want to marry you. Superwoman, I want to carry you. Superwoman, woman, I want you to marry me. Ambila, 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 oh. Ambila, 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 oh. I want you to marry me, oh. Be my wife, oh. Na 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 na. Yes. Faya la guitare. Gaé no vahintsika eto amin'ny Point Carré ka aty amin'ny restaurant Harmonia Ivandra Antananarivo no andraisantsika azy. Fa ho avy ny fetin'ny faran'ny taona ka azadiny ny hanjifa ireo akanjo Tsingy Rouge Madagascar tahaka ny Tansimena. Atsara ihany koa ny fahasalamanao miaraka amin'ny huile de massage Omnia Institut de Beauté Ravitsara France. Fampatsiavanao antsika aty ivelany fa natao antsika diaby ny Saint Bazar. Efa hita manerana Madagascar ny Saint Bazar. Ny avy any varatra mena atsimo ny andrefana metsinanana enina ndraiky voatany any. Andao amin'izay sika hijery ny vidéo an'i Gaé miaraka amin'ny Hot Zone Madagascar. Point Carré. Nanomboka tamin'ny 6 ans passé, angala 7 ans dia mbola io izy ary tamin'ny taogno loha jusqu'amin'ny taogno ty azo lazaigny taognonazy koa. Ny vahintsika ny eto amin'ny Point Carré sady baka nirahantsika izy teo zay tsy azo efa Gaé. Miala banao Gaé, tonga sy Point Carré. Rabanao Jean-Luc, merci aminao nikaiky za. Te miarahaba antsika jiaby miza Point Carré koa. Yeah! Yeah! Nisy morceau nataonao teo igny Superwoman ny tantaran'izy igny satria fizavana izy karaha ketriketriky tambady tany zegny de igny izy niboaka igny mba koragna hely makasigny aloha Gaé. Ya Superwoman zegny ka aminakahy zegny izy karaha hoe la femme idéale quoi.
Ah ouais. La femme idéale falaigna vady antegna koa bôka fa bebe. Fa mieritreritry zegny zay projection ny hira igny hoe karaha ty sentimentnaka aminany, karaha ty izy toetratoetra jiaby zay. Voilà. Mariky zay. Eto moa ataontsika hoe mizara roa rakoragnitsika. Ikoragnantsika momba ny carrière-ny Gaye de misy koa ny question zegny baka amin'ny mpagnaraka atsika zegny no andesigna aminao eto baka io. Fa izy volagno zay hoe ny tamin'taogno loso, ny tamin'taogno ty azo lazaigny fa hoe nitondry anao amin'ny échelle hafa mihitsy fizavana izy ety ambadika ety. Ohatra agnatin'izay tsika tamin'ny agnisy anao nommé tagnatin'ny catégorie des artistes de l'océan Indien pour les Traces Awards 2023 natao tagny Rwanda. De agnisan'ny zegny koa ny fiaranao miasa tamin'ny rappeur français Orelsan tagnatin'izay ihany koa. De loko voalohany ny mikasika ny nahatafitrika anao tagnatin'ny catégorie des artistes de l'océan Indien. Satria mety misy olo tsy naharaka. Ino raha zegny Gaye? Ya izy igny collaboration niaraka tamin'ny Trace izy igny. De misy voalohany zegny rô nagnano Trace Awards partout an-tany jiaby andehanan'ny chaîne Trace zegny en Afrique. Misy koa ce qui nous concerne zay dans l'océan Indien. De irô nifantigny artiste tsiraikaraiky dans tout l'océan Indien zegny nous concourir agnatin'ny raha io par voie du public zegny de za choisi tagnatin'ny Madagascar zegny de teo Goulam koa tamin'ny Comoro, misy koa Terrell zay baka Mayotte, Michael baka La Réunion, Segael koa maromaro. Ah ouais. Vokotsika koragna resaka carrière fa misy nangataka taminay atao izy koa volan'io Gaye avy ao kony mba asevy magnano karazany izy koa anao zegny flaty viavy flaty chouchou. De baka amin'ny parole na iranao zegny ndesinao flaty chouchou. De ataonao mihitsy le extrait. Mety ino zegny ataonao Gaye? Tampoko izy ty hoe ino zegny agnatin'ny iranao parole zegny hoe viavy koa zegny atao zo. Sady alainay taka tsy maintsy flaty fo izy. Zala. Grave koa zegny. Izy ndraiky boka tsy de misy flatage karakory fa arakaraka situation donc. Arakaraka situation. Anareo ndraiky fa mahita extrait maro zay amin'ny hirana akagny fa zay mila mihitsy koa eto anao magnano izy am'zay koa. Non. Za mangataka am'raha be, za mangataka amin'ny nalingi. Nalingi maresaresaka parole n'igny. Ah ouais. Nalingi fa haut de gamme, ça veut dire en fait nalingi zegny teny lingala izy io. C'est que nadikako teny hafa ndraiky fa vu que c'est tsara be zay les langues ny lingala iny ambelako nalingi ça veut dire je t'aime. Ah ouais. Ya dikan'izay fa high level araiky igny fa tsy draguer fa Igny raiky fa à jamais pour la vie. Voilà. Fa koa tsy zegny donc misy iranaka zay bonita ohatra extrait Gaye. Zegny parti mandala gajerno. Zegny parti mandala gajerno Gaye. On t'écoute. En chanson ou? Oui, bien sûr. Viens goûter à mes caresses. Tout près de moi, y a pas de malaise. Doucement, oui, tout en finesse. Gaye, io par rapport à situation ça savoir quoi vient le feeling monunga oui satria resaka fitiavagna isagna Gaye zegny. Kako le inspiration monunga oui ndo ty kranko. Les inspirations za matoky mitovitovy mety ny pira jiaby ny artiste jiaby mety raha vécu zegny le raha soit raha hitandreo agnatin'ny fiarahamonigny soit koa pour ma part zegny maromaro iranaka ndraikindraiky raha projection agnatin'ny jerinakafo ndraikindraiky projection agnatin'ny jerinakafo za zay koa misy femme parfaite zay tiako karaha zegny izy tiako zegny raha volagniko aminany parce que moi bon pour information za zay olo faux timide quoi somary dans la vraie vie za mety timide fa am micro amizay za tsy timide za dikan'zegny aboarako raha tsy avoaboarako jiaby ndraikindraiky agnatin'ny texte ohatsika zegny ny tsy maharaka fa maro amitsika fa mahay biographie ny Gaye zegny teraka ta Diogo mipetraka Tananarivo après nandeha ta Nosy de après amizay fa dans le monde fekin raha karaha zegny de fa sauf ty continuer za fanao jeno misy vova Gaye fa plutôt mipetraka Maurice à La Réunion misy mongontany. Non, za mipetraka Madagascar fo fa iny fotoana andafy agny
maro fo dianaka ta Maurice igny en fait depuis nalingy igny tam Covid zany nagnano nalingy igny de tam Covid igny zay raha karaha nangala ampleur be asa ina teto fo io tegna mbola question jusqu'à niany fotony tsy de haiko loatra fa nisy ampleur be tamin'ny l'océan Indien nalingy igny surtout à Maurice zegny tiandreo be tagny raha io ary koa mizaha statistique zay par exemple amin'ny YouTube na resaka streaming Maurice tegna mitandregny igny jusqu'à jour misy moment za mbola tsy nandeha tagny zay misy moment namako agny ndraikindraiky mivolagna hiranao ne mandeha agnatin'ny tomobily ato mandeha isaka zay raha bekiny ato mandeha misy sasany ambarandreo fa olondreo agny za ndraikindraiky de à partir any koa fa vita Covid igny zay commence ny kahiandreo nandeha tagny za régulièrement magnano show koa fa misy festival za kahiandreo reo mikaiky olo amin'ny île hafa agny ohatra Martinique na raha kahiandreo koa za régulièrement za nanomboko tamin'ny nalingy igny zegny somary nandehandeha hely de ho anao teo mabaka tamin'ny Orelsan igny koa hirany repéreny koa de changer raha maro zegny hira igny nisy nampisy ampleur on va dire somary international kely hira izy ma zegny hoe ny mahafiara agnatin'ny le raha zegny io zegny ny mozika zegny nataonareo igny zegny ahitagnantsika ny agny jusque velany agny io karaha amizay tsika makasika ny Orelsan satria araka ny fahitako izy voalohany dia nisy ny ataontsika hoe show zegny nataony araka tamin'ny Makoatour teto Antananarivo de boka teo amizay zegny karaha ny tohitohy fo na Orelsan Taya kakura tono nafanga no niara-niasa tamin'ny aleoko zegny Makoaty de boko toy izy amin'ny Orelsan mbatatray aloha ny nafanga ny fanojy niara-niasa zigny bon makoa za zay fa fankahay raha angoela tamindreo fotony za misy dia maromaro Tamatavy koa taloha on va dire que za nanomboko l'école koa za Tamatavy somary misy repère hely za agny boko maro be namako tagny de la troupe ndreo makoa atao zegny fa misy namako efa ela ohatra Shadow tamin'izay fotoagna moa Tsiry nagnano gitara andreo Tsiry koa namako be tamin'izegny baka eo nifankahay tsikelikely ndraiky Irshine ndraiky Denise koa de nifankahazo fa tamin'ny Makoatour tatana igny za tsy tagnatin'izigny tsy tagnatin'izigny za fa nisy Makoatour nataondreo en France de za invité ndreo tamin'izigny zegny nagnano somary guest ndreo za tamin'izigny nangatandreo hoe karakory anao koa guest amity de nagneky za fa talohan'izigny efa 2 ans talohan'izigny angamba na 1 an talohan'izigny za ni contacté ny Orelsan satria izy boka izy mitandregny la musique malgache be fotony izy fa magnano va et vient be Madagascar agny fotony vadiny gasy de mitandregny la musique be aty izy de tagnatin'ny musique nitandregnesany io zay musique naka de nicontacté ndreo fo za de nifankahita zay de humainement zegny zay ndraiky ngia io karaha ny match be humainement de aveo ndraisaresaka professionnel fa araiky tandafy igny ndraiky tournée za nagnano tournée tamin'ny Makoatour tamizigny fa tsy endriky programmé agnano le raha miaraka amin'ny Orelsan tsy programmé anao tamin'igny isany invité tagnatin'ny le hoe civilisation tour tagny amin'ny Défense Arena koa nisy programme to suisse quoi exactement nanako sensation tamizay gay manafantanana igny zegny azna manafantanana igny zegny boko zegny voakaiky manafantanana zalahy tegna manafantanana fotony tamizigny za nagnano Makoatour de io moa agnatin'ny tour io ndraikindraiky misy espace bebe ndraikindraiky anao tsisy programme dans la semaine fa amin'ny weekend anao tegna ndraikindraiky misy raha ke zay moa efa en contact rangoela igny nasainy za nagnaraka reo tamin'ny tourbus fotony reo magnano misy bus tourbus zegny
busndreo fa agnaty bus io misy fandriagna, agnaty bus io misy cuisine, agnaty bus io misy salon sy ny tany. De reo amin'izay mitety faritra igny zegny reo magnano Zénith 15 000 personnes, Arena 40 000 personnes, mandeha amin'ny bus io. De izy amin'izay nipropose za hoe bon anao avia anao koa misy fotoagna avia comme ça anao mahita hely karakory mafiaignanay sy ny tariny hoe karakory iresaka professionnel amin'ny raha ty. Volontiers volanko. Za nagnaraka rô tagny amin'izegny eo fo somary nisy espace hely zegny agnatin'ny concernany de niproposeny za agnano hihira agnatin'ny concernany io amin'ny en plein concernany zegny nikahiny za hira agnabo ary. Zegny tegna improbable le izy. Improbable le izy fôtony izy olo rappeur concernany concerne rap nefa afrobeat be ndraiky andesiny agny non. Fa olo soma fota amin'igny hein? Ah soma ndraiky olo tamizigny. Olo tamizigny. Na za gaga ndraiky non vraiment big up Aurel si tu vois l'interview. Big up à toi mon ref. Ah ouais. Yes. Efa gisa volanao tsy ta La Réunion matetiky fandianagna ihany koa anao agnisan'ny invité tamin'ny hoe Francophonie tagny La Réunion de agnisan'ny zay ihany koa agnisan'ny hoe tiako koragninao magnaraka aty Gaye aloha antsika maramaragna sady mbala hihira ho an'ny mpizako anao baka io rehefa nizaza dossier-nao zay dia nisy hoe Gaye et Singila ino ifandraisan'izay raha zay. Singila io zay tsary koragna mivantagna zay raiky Singila io fa le début naka zegny frère ny Singila io Silka agnarany Silka matetiky mandeha no Sibeo izy no Sibeo izy jo io manager anaka tamin'ny voalohany mihitsy hoe satria za boka tsy asitriko anao fa tsy nihira mihitsy za zay raha tiako hoe mihira fo mandeha studio hely boko mitandregny raha nataoko fa seky tsy niroso mihitsy za hoe agnano professionnellement zay agnanaovagna le hira. De izy amin'izay tegna nanosika za hoe non essayer fo ataova hely atsika agnano raha voalohany satria izy tamizo Singila tamizo nisoma tamin'ny Somaro Tanosy tao. Singila soma tamin'ny Somaro rô amin'izay tamin'ny Palm Beach tao ke za tamin'izo vo nanomboko niasa tamin'ny Palm Beach tao. Za niasa tamin'ny Palm Beach tao za nagnano vidéo, photo sy ny tariny. Ah ouais? Ya, ke Singila tamizo amin'izay izy agnano clip tao nitady drone rô. Za amin'izay nisy drone tamizo Silka io amin'izay koragna taminaka. Ça me bon, je dis, tu sais, moi je chante aussi, ça comme voici tiens extrait. Ils aiment bien ringi rang. Ah, nambarani, areno ma emira nambaran 3 ouais, voilà. A mes instrus que ça vlog tamnan. Na mes instrus ça, ils sont suiting am jazz ni boka. Ja. En même temps, Judas am jazz tangi. C'est que Judas ko fa fanka era Anguela direct zen nande studio. Ah ouais? Ja. Wow, voilà. Baka io mbala ihira ho antsika, mbala hira ho antsika i Gaye baka io fa ny magnaraka somary ataontsika hoe nikoragna hafa io ankoatran'izegny hoe mba tiako mba tantarainao anay koa i fandraisan'ny Gaye sy Basta Lion. Satria hita fa hoe rehefa hoe misy show izy koa anao io i Basta io tegna bon rectifier ko lantsendriko i momba tany fiaviako igny hoe za teraka ta Diego tombo teto fa Tanosy be ao zegny tegna karaha hoe nahaizagna nitady vola koa. Ah ouais. Tao karaha nisy deuxième vie zay manafo tao nahaizagna nitady vola karaha renaissance ndraha igny zay tao nahaizagna nitady vola nahaizagna tegna fiaignana et justement avy amin'ny Basta Lion za nagnano une année tamin'ny lycée mixte Tanosy be. Za nagnano une année zegny nahaizako Lili jiaby la bande jiaby koa. Navy tagny amin'izay Basta amin'izay fa ranko tamizo haiko za tam'izegny donc 13-14 ans za seconde zay Basta amin'izay tamizo ambo mon père ary fo zay isaka teteky frista koa. Arabe Basta misy Elio zegny amin'izegny niaraka nianatra taminaka tamin'ny lycée tary. Elio amin'izegny karaha ty tamin'ny Basta tamin'ny io frère Onany marigny
ke Elio ty am'izay frérot-naka koa Elio izy zegny tegna natonga liaison-nay fa za maregny basta tam'zo vo namoaka hira voalohany nany izy trop koa za anti-blanc boko izy freestyle io tegna hain'zay am'izay commence mandatsika io mandatsika freestyle io azo lazaigna hoe talentanay zegny tiako be talentanany tiany be koa talentanaka tegna mimatch trop zay legny hira ataonay zay match baka io zay na hira ino ataonay koa fa koa miaraka zay roe mandefo laniko ino ko tafara mbala maromaro fekiny maromaro feky ary mbola tsy niboaka ao mbala maromaro feky mbola tsy niboaka ao mety boaka miambigny moment mety tsara zay aboakany le raha izy basta rayon bredanaka trop baka io nagnino izy ty za zegny mety tsy bon rendons à César ce qui est à César zegny baka taminany koa tegna nampahita za koa tsy koa tsy basta zay mety hita fa tsy de amin'ny ampleur-ny raha beky laniko igny zao laniko tegna nipoko teto featuring ndraiky basta de sady izy koa moa tegna niposy za tamin'ny voalohany hoe mandao aloha eky izy tam'izay nidriky tamin'ny Penesy za mbola variagna tady vola hely tanosy be tao izy fa mivolagna aminaka alohatsika za mbola tsy endriky vonony fa tafarafara zay vo commence izy tamin'ny NB igny zay vo zay nagnano laniko eto bikini jiaby regny bikini maro feky ny magnaraka izay koa tsika mikoragna basa zegny entre parenthèse lui trop koa morceaunazy Colombia igny colombian trop ampleur-ny colombian trop tsika ao koa trop tsika io ay tsika biginozy koa tsikidikidy jaly marigny zegny eto magnarotry magnano bigop any manafy jiaby hoany mpanakantonosy be jiaby jiaby type la réunion jiaby tout manafy jiaby aloha antsika hira amizegny gaye izy koa misy manafo mizahatsika comme tanigna anao mivolagna zegny anao zegny mitantaranao tarabigna anao karaha stage en fait anao nefa navilavitry ny anao efa mety azonao ono fa izy koa tatsika misy manafo izy mizahatsika izy magnontany hoe ino eky izy clé na koa technique tokony anagnana amin'ny la musique baka tena mba ho hita ino clé agnatin'io le izy moa zegny bon za agnatiny any le za tsy hagnano cliché be karaha hoe nareo mila microire en vos rêves tout ça etc igny ndraiky agnatiny marigny igny ça fait je pense ça fait 50% du boulot fa après hoe anao mila naturel mila raha jiaby resaka comportement zegny hitako hoe mijouer ihany baka io fahitako izy koa naka zegny za olo fa za olo tia langue be za olo zatra ohatra agnatin'ny hiranaka zay zatra mixé be langue karaha somary ridicule le izy amin'ny voalohany fa finalement za tsy de nicalculy zegny loatra fa finalement nisy varany ihany le nagnano langue maromaro agnatin'ny hira fôtony misy ndraikindraiky za misy créole hely ndraikindraiky ataoko ndraikindraiky azony mauricien aby ohatra créole ataoko de ça leur parle zay misy teny français hely de ça leur parle je pense que resaka langue zay hitako hitako satria atsika boka atsika malagasy atsika misy sonorité be mahay be artiste eto maro trop foiky resaka sonorité sy ny tariny zegny raha fa tsy ampianarigny atsika fa hitako hoe le resaka langue ty zegny hitako hoe nagnampy za hely ihany am'le hoe hita agny sy hita agny satria mora azon'ny vavan'olo zay le raha ohatra hoe misy français agnatin'ny raha io ohatra hoe misy anglais maro be pays anglophone maro be pays francophone ohatra en Afrique francophone misy anglophone de zegny hitako hoe nagnampy hely am'le raha ihany satria par exemple hoe misy hiranaka sasany folo malagasy ohatra hoe regnindreo tsara sonorité ndraha fa tsy haindreo ohatra nino raha volagniny
manjary tsy tafi repéré zay rô agnatin-draha. Ohatra hoe anao mikoragna love agnatin-draha misy mot madinidinika, ça c'est du français ça c'est azon'rô zegny raha karaha mavita misidentifier rô amin'ny mot tsy hain-rô agnatin'ny raha io. Nefa zegny aloha hitako rabekiny la langue de aveo resaka comportement koa zegny hitako rabeko hoe tsy miavogny firy. Efa za malaza miavo. Beaucoup problème non cham poerawera baja lá. Não mandeu usar ngatana pota execute zegny hoe zegny donc que daí vamos lembrar se directement tete. Za porque tsy mahay raha io Jean-Luc koa manda. Za tsy mahay raha. Za jetina ngano za zay wera ely tsy haiko. Za manjary fake quoi. Marina ndraiky zay. Ça disait les manao il y a le naturel io na fa voilà zegny mbola mamaly question anao araiky teo igny fo hoe garder fo maizy anao fo ny hitan'olo anao zao koa hagnano raha tsy anao manjary audience nao tsy anao na hagnano raha tsara karakory nefa tsy anao izy igny audience nao mety tsy hipôko fotony ny mahanao anao ny itiavan'olo anao misy olo misidentifie aminao karaha zay ke za zao koa hagnano wera donc tsy haiko. Ah ouais, sérieux tsy haiko magnano izy. Fa io donc tsy haiko asa magnano story hely za ndraikindraiky hoe par-ci par-là hoe amorisy za zegny niny tsy tsara be koa le silencieux loatra amin'ny réseau zegny ndraiky zegny koa erreur-naka hely ndraikindraiky za karaha somary mangigny be amin'ny réseau fa tsara alimentegna ihany le réseau fa ho an'le olo mahay wera zegny igny domaine-nany igny koa maizizy ke igny mipoko amizay audience nany fotony igny maizizy le wera fa ninaka koa tsy maizy za zegny de tsy de tsy forcegna quoi. Merci Gaye. Merci nandalo teto amin'ny point carré hira baka io satria ifanoboaka ty nouveauté ty fa izy live session de itony point carré no agnanaovanao zay voalohany ny avitranao any mpizahatsika fa surtout ameza afitra manokagna mihitsy hoandro chouchou zay agnisan'ny maro magnaraka anao ny amin'ny réseaux sociaux mankafiny mozika anao maro zay manafo koa maro agnatin'izay koa satria surtout agnisan'ny tiavana le morceau Gaye le famille izy misy io madinidinika misy io mavidivindy tampoka zay koa zay magayigaye zay. Merci beaucoup Gaye navitranao any mizagny mizahatsika. Merci aminao Jean-Luc, merci anarô jiaby mizaha de pour les filles I love you satria anarô client-naka voalohany de tsy maintsy magnaraka koa fa ny lehilahy koa fa misy ny et merci pour la force en tout cas ça fait grave plaisir. N'hésitez pas efa ora beky jiaby réseau jiaby nino baka io maro la musique naro avy io. Soyez prêtes les ladies. Sarakatsika jiaby saratsika Gaye teto amin'ny point carré hoany magnaraka koa. Yes I brand new nouveauté tsika ty le teo igny zegny nouveauté talohan'ny farany fa ty nouveauté tsika farany en exclusivité acoustique chez Point Carré. Yeah man. Da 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 da. Da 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 da. Me baby, that's alright. Manda mingi kwa chika wemfingi. Yeah baby, that's alright. La vita chica zenkon lagingi. Ambila rosa y follow. Laisse-moi juste ton numéro. On s'en va loin de la fame, sous les tropiques et sous le soleil. Ambila rosa y follow. Laisse-moi juste ton numéro. On s'en va loin de la fame, sous les tropiques et sous le soleil. Baby move on me, baby move on me. Baby fais slowly, baby fais slowly. Baby move on me, baby move on me. Baby fais slowly, baby fais slowly. Girl, I know nice, legalize.
Ça combien comme nous fantasize. Million dem ame kudalin. Couleur caramel sukali. Nabinga noza rangu mwali. You and me chimenchi falfali. Laisse boucler tes cheveux ça non Italie. Ami noza tiak mi bali. Laisse-moi juste ton numéro. On s'en va loin de la fame. Sous les tropiques et sous le soleil. Un bila rosa y follow. Laisse-moi juste ton numéro. On s'en va loin de la fame. Sous les tropiques et sous le soleil. Baby move on me. Baby move on me. Baby fais slowly. Baby fais slowly. Baby move on me. Baby move on me. Baby fais slowly. Baby fais slowly. Pa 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 pa. Pa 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 pa. No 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 no. Yes, I. Merci, merci.